Lai mani ya golo khato tong thoka o hatai do phani bagai chung bubagrano tui samung tanglai chini ti prasarono phirok nai ni ongkhar phele mani dabo baba goria ni kripai chung joto motai rok pai bekha chino ha thakani chini chung chak lai mani chung suri lai mani chung khulum lai mani chino ha do phani lukurok ni bagai samung tangnan bagai chono sujog didadi chono phan rodi chono ghor rodi chono power rodi o kong chung motai rok ni samane yagulo tini gbai no o motai rok chono tai lukurok chono o phan rekha talo lukurok ni chuba mumbai motai rok ni ashirwad bai tai lukurok ni bahai no ashirwad bai chung phaini salo tripura hasini tripura samani bagai kaham samung tangnani phajing tripura samang yokani samuni phajing chunai sar nang sasung le pai nani nok borok ani loge to ani nokuni borok phayo ani tai maya talai rok bai